Pura napagau makkoro. Engka biasa ro gau-gau kawe pekkoni pale Ustaz, tabe. Selama Anda ingin tobat, tak ada dosa yang tak diampuni oleh Allah. Sebesar apapun, tak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Selama saudara mau tobat, sesungguhnya kematian itu akan selalu mendatangimu. Bettuanna yakko engka tau mellari pole yasengnge amateang, makkeda Puang Allah Ta'ala, podangngi Muhammad, pada engka ko tu makkacibuangi engkau lari dari kematian, fa innahu mulaqikum, maka kematian pasti akan mendatangimu. Itulah saya bilang bahwa kematian itu sesuatu yang luar biasa. Jadi itu amateangnge nomor seddi de napitte umuru. Engka silalona jaji namate. Depa nasempa mite keadaan maga lino. Engka toro kasi mattanganni baddang, mario-rioni tomatoanna mitai. Lisu ri pammasena Puang. Engka toro SD, SMP, SMA, mahasiswa. Engka toro tengnga-tengnga tau. Engka toro yareng umuru sampai lebih 100. Bahkan engka yareng umuru 950 tahun, alena Nabi Nuh alaihi salam. 950 taung yareng umuru, tapi toh juga kembali menghadap Allah. Ini artinya apa? Bahwa kematian itu tidak memilih umur. Aga bettuanna ye? Mappabbettuangi lo ridi maneng makkeda siagi-siagi umurutta, aja tapaja mingerrangi amateangnge. Jangan merasa bangga bahwa saya ini masih muda. Poleka mapparessa kolesterol aman. Poleka mapparessa asam urat aman. Pada akhirnya Anda bangga, merasa tidak akan mati. Padahal mega tau galak-galakna mapeddimi wettanna namate. Mega tau tellengi rita silalona siruntuki mecawa-cawa, majami mapeddimi arona namate. Artinya apa sih itu, teman-teman, lebih menjadi pembelajaran buat kita semua. Maka di kegi-kegi ki monro umurutta makkukkue, makanja tu yakko simati paddibola paringerrangi yasengnge amateang. Karena beda itu. Sisala to engke mingerrangi metengi sibako de. Iya ko engka tau sini tu matoa malebbi ke hadere, napasiluta-luta manenni jae anu madecengnge, ai takkalupani iyatu. Nallupaini amateangnge. Samanna pemikiranna untuk lino mani bawang. Bahkan jangankan kematian, akhirat pun mereka sudah lupakan, nauzubillah min zalik. Mereka sudah terbawa kecanduan dengan dunia. Maka sedih kalau candu mite lino, Pak. Kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, susah sudah dinasehati. Meredi pengajari. Majadi massempajang sappo nasai alemu mau murusu je, aja mau nanya. Magi jadi tolo masigi itu sappo nasai kami itu yang lupa masigi, mapeddi mau nanya. Itulah bahasa orang-orang yang sudah kecanduan dengan dunia. Susah dinasehati, bahkan justru kadang menjadi lawang orang-orang yang seperti ini. Mancaji bali mi ko pangajari. Maderri makkalelle bammi seddi ko pedangi, kada aja namu pangajari. Namo naseng indo'na cau to. Namo ambo'na cau to ni pangajari. Mupaddiri mi tu muko meware. Kenapa? Sudah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Kalau sudah ini mau bilang aja, oh, susah. Magi pura mettoni goncing atinna ko Puangnge. Iya ko tagoncing atinna tau e, sini tu tau bikin kajare, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Namo iya marejji toni pangajari. Ini sudah susah dengarkan kebaikan. Iya, malah saya katakan tadi justru menjadi lawan. Iya. Magi jadi massempajang nasa pole no ga, pole no. Pole no go nasa suruga. Maccaccuriti suruga. Iya. Coba nasa kada tau pole maccurita makkeda we to mareppa manyewe ah, tollo manna masigi. Makkeda kayo ko ero tatajang lisu maccurita, de na tassempajang tasojo. Pak, de na mungkin ero lisu maccurita. Itu kalau orang sudah kecanduan dunia. Malah saya pernah sampaikan, ya, pada-pada tu kena candu pelo. Tabe, tabe ya. Iya. Ya ko na candu te pelo tu macam pelo tu malaga. Mapula memang ibu, engka malah kita pulaki makkeda saya lebih suka rokok daripada kamu. Begitu kalau orang sudah kecanduan dengan rokok. Aja mappelo sappo engka rite mate. Nasa, mappelo ki mate matoki de tu mappelo mate mato, lebih mappelo lettu mate. Aja nasa mega curita ko tu. Itu kalau orang sudah kecanduan dengan rokok. Tidak jauh beda ketika orang sudah kecanduan dengan dunia, susah dinasihati, Pak. Iya. Apalagi dunia sekarang ini, oh, luar biasa. Semakin tua, semakin menarik hati sekarang ini. Iya. Tomatoae lagi, ya ko liwa ballona maderriki, wih, maji na tomatoa cakindi-kindi. Itulah dunia, Bapak sekalian. Seperti gambaran apa yang dilihat Rasulullah ketika dia Isra wal Mi'raj. Sampai engka nita Nabitta tomatoa liwa ballona, makkeda Nabitta, "Ya Jibril, man haulai?" Akkaliberrekeng aga sije iye we. Majena ka tomatoa liwa ballona, maka seperti itulah dunia nanti yang dihadapi oleh umat. Semakin tua, semakin menarik hati. Makanya makkukete, Pak, berlomba tu lallungi lino. Hah? Sampai tidak harus memperhatikan ini halal atau tidak. Hati-hati. Siapa yang mengejar dunia, pasti, apa, belum tentu kau dapat. Tapi kalau dapat, pasti tidak banyak. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Pasti kita tinggalkan sudah. Iya. Jadi kembali kepada persoalan Bapak Ibu yang hadir. Kalau sudah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, maka di Puang Allah Ta'ala jangankan peringkalinganna, namo matanna marejji toni mita anu madeceng. Sudah susah melihat kebaikan. Bahkan kadang yakko nacandu te lino, kebaikan justru dianggap sebagai keburukan. Keburukan justru dianggap sebagai kebaikan. Kenapa? Takkunci mettoni atinna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah pentingnya sini tomatoa malebbi ke hadire tolo marengkalinga. Itu ko puraki marengkalinga pada to HP pura si cas-cas satie. Weddikki lisu mappikkiri kadi de to gaji roya nakenna nange. Iya ko taseddi-seddi kada iya je nange ero. De mi najallo ka ustaz e. Ya kan? Ini kan tujuannya Bapak sekalian engka yaseng takziah, iparingerrangki, de uceriki, de upangajariki, uparingerrangi ni. Maka dia hati-hati ki dengan dunia. Aja kamma matti bisa dimundinna Puang Allah Ta'ala, nappa ki masa sekali sampai harus minta hidup kembali. Tidak ada apa sekalian engka tau ipalaba lisu nasaba nasessa alena, lisu tuo pemeng ri lino. Iya kan? Iya. Makkeda taro nappa Puang, tarena wettu pemeng, lo kan lisu massempajang, de gaga ipalaba. Iya. Jadi tabe, yang pertama ini, kenapa saya katakan mati itu sesuatu yang luar biasa? Karena tidak memilih umur. Yang kedua, kenapa mati itu luar biasa? Tidak memilih waktu. Siagani wonroi mattakziah. Engka pura wonroi mattakziah, makkedaka sianna namate, naseng enna tengnga benni ustaz, tette 3. Ka magai naseng mapeddi wettangi. Iyaro naseng wettunna peddi wettang, engka oto ko yawa bola naseng tellu, maneng ka de gaga sapiri runtu. Makkuniro Puang Allah Ta'ala ko meni male atanna, ada saja. Macenneki naseng maneng pada de gaga sapiri mabbenni, engka oto tellu, me bawa lu rumah sakit. Pada akhirnya meninggal. Senna meka mattakziah, makkeda silessurenna, massebbu apa tu Pak manukna nasalai. Akkoniro ko waramparami napikkiri kita. Itu. Demi pada makkeda, jangankan ayahnya, istrinya saja dia tinggalkan, Pak. Namanya saja meninggalkan. Segalanya ditinggalkan sudah. Iya. Nah, jadi sini teman-teman lebih kengkeng. Jadi dia itu napilih waktu, pura manenni wattue nonroi te mate. Engka mate ele, engka mate tangasso, engka mate arawella, bukasso wenni, tengnga benni. Pura manenni. Artinya apa? Mengingatkan kepada kita semua, di mana pun waktu Anda berada, silakan selalu melakukan kebaikan dan ingat mati. Iya. De itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, ko tengnga benni de gaga tau mate, de gaga. Iya. De gaga tau mate subuh, de gaga. Esso leppereng lagi, Pak, mate tau. Iya. Malah engka tau pura takziah, makkeda ustaz, bottingi kasi appona baja. Mate ni nene ruannina. Kero cabanna idi sini tomatoa malebbi ke hadir kede de gaga nawedding kede pura pi botting na appona. To, benengi idi matoroi. Atau ko to pertama permohonan makkeda Puang taro ka mappattanda tangang sisebbu tau. Iya ko melo muki pada semuanya anggota dewangnge, melo tama caleg seumpamanya, disuruh minta tanda tangan. Iya, sedangkan melo minta we tama calo, diminta tanda tangan, diminta KTP 1000 orang, dia berusaha, apalagi kok bicara mate tau, Pak. Iya. Padahal ini almarhum iya. Benneng informasi makkeda ko mulle pattanda tangang atau isebbu ditangguhkan kematiannya 1 minggu, saya yakin semua berusaha. Tapi kematian tak dapat ditolak, Bapak sekalian. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun," kata Allah. Ya ko takkappuni yasengnge ajaleng, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur sedetik pun. Tak bisa. Nero mateangnge, Pak, de narissa makkeda uppanna. Iyaro melo marala detto naita. Kali cabana tu siruntu-runtu mokko tu makkeda to majjama-jama jo sapu kenro situ. Oh, dimui tana-tanai. Di apa ni rita tappa, degaga, degaga yaseng makkeda tutup manengngi bola aja natama, ih, degaga. Pak, biasa engka tau runtu, Pak. Ya, ko engka tau metta mana nasa aja dimutu pintue. Ih, amo mututu mo maga. Malakul maut itu tidak tahu mana tertutup, tidak ada istilah tertutup. Malakul maut itu. Degaga, nasaba perintahna Puang Allah Ta'ala. Iya. Okko pesawat itu mate to, kami pikiri ke pas kada. Nang kami ni kutut kaja ko. Iya, ada satu riwayat itu, Bapak yang hadir. Engkaro Nabi Sulaiman tappengkai Israel tama kuruanganna Nabi Sulaiman. Iya, iyaro malakul maut tuli nitete ro siddi tau. Makkeda Nabi Sulaiman, "Magi tuli mitete iyaro?" Nasai de macawe-cawe ni nasa jalan iyaro. Ya punangnge Nabi Sulaiman napulangi sahabana. Makkeda megi je tenangnge tanu nasangke malakul maut nasakku nangnge. Israel, makkeda we milo tulung apa le? Paluttu ka jolo lo tanah Hindi. Kalau orang bilang tanah Hindi, India maksudnya. Kada mala lokoro kada de pokokna paisaka ko kampung, pak de ka ko kampung. Maka Nabi Sulaiman minta pada angin, ya angin terbangkan saudara saya ini karena Allah. Maka dia diterbangkan menuju tanah Hindi. Pas lettu ko tanah India, engka toni malakul maut nasedena wan rasa-rasa sapa aku sapo. We, okko monro he, pak garisikna Puangnge yala nyawata. Dengan riwayat ini menandakan apa? Bahwa kematian itu tania sebenarnya amateangnge, tania kecelakaan itu sappa amateang, tania lasi sappa amateang, tapi jalangnge sappa sama nalalengi tena mate. Iya. Idi metto lawi. Biasa engka tau silalong tu tuda-tuda sibawa. Sekali mau sekali maka galak, madisi, magalak, macawa, takkaburu. Sekali mau mamuturu kecelakaan dan meninggal dunia. Itu. Oh, dijaji makkeda kidi ni, mana kau di ma uru aru aja nasu, idi makkeda. Coba nama nadi nasu mamuturu. Dini jadi wedding pun makkero pak kau kata coba nama nadi nasu mamuturu. De namate. Itu sih kacabanna mitto wissengngi. De upalabai. Tapi dengan missengngi. Ajjalangngi metto namu nakkeda, "Loko mai engka ko taja ko balai." Ina tu pak perlunna ipahami yasengnge ketentuan Allah. Sampai engka tau de nasewada, massilessureng, iyaro bapakna tame rumah sakit. Tapi makkeda dottoro e wedding, makanja ko tapalisuni bapakta lo bola. Makkeda denna, okko na bolai tapaleppa bapak. Tapi ero adikna reke pa alena mantarai, napatterrui lo bolana, naliwengi bolana denna. Lettui bolana adikna, mate ye lapo bapak. Makkeda denna, makkeda memang. Cobanna mupaleppangi bolae, nulle depa namate bapak. Jadi sebelum saya takziah di situ, napodang ero kasi makkeda sisala tu massilessureng saka magi nase. Iya muja naseng passolang tomatoe. Makkeda de naseng masa makkeda aku boleh paleppa. Coba naseng ko boleh paleppa nulle deto pa namate bapak. Itulah kalau orang sudah tidak paham dengan ketentuan Allah. Makanya tabe, bapak-bapak, ibu yang hadir, kalau Anda tidak mau banyak pusing, banyaklah mengetahui tentang ketentuan Allah. De tapusing. Iya ko cedde mi tala pangelli, de tapusing. Kali de metto mi dalle ko selesai persoalan. Tapi ko tuli makkeda ki magi je nappa na cedde. Pura mo tu pale mega. Itu. Ya. Iya metto mi tidi tuli de tuli rumah sesse ingerra meneri lupa menyamengnge. Itu. Nappa ki sesso malasa. Kaliwa dari kena de ningerrangi rumah di sini. Nappa sesso cedde lapangan nasawe manappa na cedde. Itu syukur mutu ko nappa na cedde bari pak mutu mega. Tapi karena tidak paham tentang takdir Allah, maka Anda tambah banyak pusing dalam hidup ini. Iya, saya yakin, Pak, sininna jama-jamatta engka maneng tu persoalanna. Degaga tau punna jama-jama selalu mulus seterusnya. Allo binengengngi lagi, mo pekko cantikna benewe, gerettana lakkaie, de namabela pole tu appangewangnge, de nabela. Ko engka makkeda 5 taunna ya siala ambo alakku de appangewang, nappa ku belle. Iye, de, tasi minta maaf ini. Itu. Sahabatna lagi Nabi itu Sayyidina Umar. Engka to mallo binenna melo mappang makkeda iya, itu lo jolo bolana Umaji, cedde-cedde tu mappang wasti cedde. Tolo makkutana jolo. Lagi sibawa benena lo bolana Sayyidina Umar. Melo makkutana makkeda, magi dia, cedde-cedde mappang wasti ka. Ternyata lettu ko lo bolana Sayyidina Umar, nengkalinga tu inda saidi mappang wattu ilaleng. Lebbi nase ko to madde. Madde iya tu mallo binengnge. Tidak lama kemudian ketemu di tempat lain. Nah, pole makkeda, "Ya Sayyidina Umar, sebenarnya pole ka bolata tu mallobinengeng." Makkeda, "Magi?" Makkeda, "Meka lo makkutana-kutana kede, magi jaro kasi accedde-cedde mappangewasi ka, tapi wengkalinga tokki mappangewa ya Sayyidina Umar." Makkeda Sayyidina Umar, "Itulah bunga-bunga keluarga." Katuji kanja nagari kutupurna, pangewa tapasewaki ada, weh. Baru, baru. Baru. Tau maga, Bu? Tengah mau, Bu, ah? Ah, berarti biasa mappangewangi. Saya minta maaf dengan sangat, makanya orang tua dulu mengatakan, "Tak ada gunung, tak ada tanjakannya. Tak ada sungai yang tak ada belokannya. Tak ada keluarga yang tidak punya masalah." Semua kita ini punya masalah dan itu ujian. Iya. Iya, itu ujian, Mas. Mau pekko cantik, coba na cantikan na benena tau pa na de nappa waktu ri bahagia, na de na gaga artis salah-salah benena. Maga ti di artis ro cantik mana ga? Ni makukke pa na de na jaga mau cantik begitu yang ni. Iya. Cappu isi, kasi makukke aseng implan gigi. Hei. Iya ko melo-melo ki siwenni, Pak, melo pappai sitta. Isellai di Makassar itu sudah ada. Amo siwenni melo yallai maneng sitta, diganti baru model bang amaga tapuji. Mau ikut ga gigi kelinci? Iya. Ternyata saya coba-coba lihat itu 20 juta per satu gigi. Laibor ero ngengnge, Pak. Nappai tare bau, nappai tare isi. Siaga ro 20 juta siddi isi. La lisu ka mappikir kala maka ji palega duit ko laleng. Liku ki sikere gili, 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 reke-reke ngisi tamatu, Pak. Nappa takali tak 20 juta siddi isi, weh, make. Tanaja, Pak, tu, Pak, birena puang. Iya. Tapi jarang orang bisa berpikir tentang kekuasaan Allah atas pemberian pada dirinya. Ini kan kurang. Itu. Jadi, tenni supi meri persoalan makkeda iya tu amateang de napilih wettu. Artinya apa? Kega-kega ki wettu aringerraki riasengnge amateang, aringerraki riasengnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. De na makkeda tu Puang Allah Ta'ala ri wettu massempajatta bae suruki maringerrang. Iya. Ini sampai banyak keliru, tidak mau berzikir setelah sholat. Padahal Allah sudah mengatakan, "Fa iza qadaitumus shalah," ya ko pura ko massempajang, "fazkurullah," assikkiri ko ringerra ko ri Puang Allah Ta'ala. Qiyaman, imma gengka ko tetto-tetto. Wa qu'udan, yarigi tuda-tuda, wa ala junubikum, yarigi ko liwu-liwu. Itu. Jadi sebenarnya makanja itu ko tu pura massempajang, tuda-tuda mo jolo. Ko detto gaga penting liwa maraji, detto gaga parellu. Apa salahnya kita duduk berzikir? Bahkan apa yang dibaca, Bapak sekalian, kita ketika wirid, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Siapa yang membaca satu kali ini seperti memerdekakan budak. Coba dibayangkan. Jadi kalau kita baca sampai 10 kali, itu saya kan waktu singgah di masjid, salah satu masjid di Jeddah, engka masjid di Pangkuru Jeddah. Engka koro maka lebba pada terpelese, yolona Pu Imang. Saya baca itu dia pakai tulisan bahasa Arab. "Hadhihi azkarun Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da salatil maghrib wa ba'da salatis subuh." Maka dibetulkan, inilah zikir-zikir Nabi sesudah salat maghrib dan sesudah salat subuh. Apa itu? "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir." Saya bilang, "Oh, ternyata apa yang kita lakukan selama ini, tania makkada idi mabbubuai." Tania. Nabi sudah melakukan seperti itu wiridnya. Tapi yang menjadi persoalan lagi, ada lagi persoalan, kenapa mesti dikeraskan? Itu. Padahal banyak sini teman-teman bikin kajian dalil menerangkan tentang zikir mengeluarkan suara supaya orang-orang yang berada di situ bisa menghafal. Iya. Coba gare, Pak, mega tau tu, Pak, bere jama, de nisseng mangaji, napala Ayatul Kursi. Iya. Aja mo gampang dari mana? Sementara engka tau macca mangaji, de napalai Ayatul Kursi. Nasaba magai, makuttu lo bere jama. Coba 40 kali saja ikuti itu wirid Ayatul Kursi, insya Allah hafal. Iya. Jadi banyak orang tidak tahu mengaji, dia hafal Ayatul Kursi. Bahkan dia hafal wirid-wiridnya apanya sampai selesai. Iya, de gaga, Pak, de gaga baca, dia kena sikol, tapi karena sering mendengar, dan inilah luar biasa penerima ilmu ini, luar biasa. Iya, de gaga coba ringkalinga itu, Pak. Banyak orang lebih kuat mendengar daripada membaca. Makanya banyak orang buta jadi profesor. Kenapa? Karena ini berfungsi. Telinga. Tapi ko berfungsi, Pak, labai, de gaga. Mo mellam mata, mo seru mata, ko iya de na berfungsi ya. Amo macca to bicara de to. Itu. Ah, itu. Jadi seterusnya sininna tomatoa malebbi kengkeng. Jadi kematian itu tidak memilih umur, yang kedua tidak memilih waktu. Yang ketiga tidak memilih tempat. Pura manenni onrongi nonrete mate, Pak. Saya pernah mendapati orang mati di pesawat. Iya. Ada orang mati di masjid lagi sujud. Iya. Saudara kita meninggal, mau hadir di Rappang, okko mimbara'e mate, mattengangi maccarama subuh. Iya. Ada masjid di situ namanya Masjid An-Nur, Rappang. Iya, iyaro jamaah kan matanre-tanre mimbara ko Masjid An-Nur. Nako subi kan mega tu cukup makkuewe. Nah, maseddi mani makkeda de gaga tu manu-manu cenga tau kede maji na de gaga tu maccurita yase. Ah, minro temi tu mimbara majana seddi padahal meninggal dunia. Iya. Jadi tidak memilih tempat. Ada yang matinya di rumah, ada yang matinya di rumah sakit. Ada yang mati di pesawat, ada yang mati, pokoknya engka to mate ko WC. Engka to mattengangi mabbalu na mate. Pura manenni ita yero. Artinya apa? Memberitakan pada kita semua, di mana pun tempat Anda berada, selalulah ingat mati. Iya. Pole majjuma sini tu mutama lebbi kengke hadire, lisu lo bolana, liwu ko bola-bola, pada-pada kenana iya. Liwu ko bola-bola, liwu kasi. Narapi assara, iteddu ko benina. Wih, magi je bapak naseng, dina talinga sudah asar. Natedduni kasi siladde galinro-galinro lakkainna, ternyata sasto mate pale naseng teddu. Pole majjuma apa? Itu. Jadi, ini tu gaga biasa te pole mata siala tu bolana mate. Aja moga masela de to, to na. Mega mungkin je sibawa. Ke ginanu Puang Allah Ta'ala. Begitu. Ya. Tapi saya yakin, iyaro ko to mabbicara mati apa de je ga, oke, mito mana je te mati. Iya. Nappa mapeddi wetang saya antara kanyo rumah sakit, mapeddi je wetang. Tapengkir pemikiran kare, tanya tu nagaji iya, baji iya nakapa je. Turian onro, tahu tak mati babu yang adi. Tapi de sami amatiang, aja lalo takkeda de mate. Tettekki mate. De mi jadi semakkedupanna. Tapi seandainya bisa diminta, "Ya Allah, di mana pun saya meninggal dan kapan pun saya meninggal, yang penting saya husnul khatimah." Itu penting kita minta. Makanya ko engka melo ipagau ipikkiri-pikkiriki wi. Ko engka melo ijama-jama ipikkiri-pikkiriki. Makanya niga menang missa ko mattengangi upogau, yoko karo mate. Itu. Tapi ko ikontrol makanya wede, makanya ko tolo masigi, ko tolo masigi to mate, alhamdulillah kan begitu. Mattengangi mapabbitte manu tu mate, wah, ini nggak apa-apa. Pala gajang kerre. Ai mega, de ulle pomanang. Intinya begitu. Seandainya kita bisa minta kepada Allah, insya Allah. Makanya ipo kenro-kenro kami tapa mate, ko togi kapala e, ko togi kapala we, ko togi bola, ko togi rumah sakit. Yang penting intinya apa? Saya husnul khatimah. Iya, makanya ada doa. Tapi orang yang ingin mendapatkan husnul khatimah, saya tekankan, saya pesankan ini. Usahakan yang pertama, jaga ketauhidan. Itu intinya dulu. Namo siladde ko millau doang sewenni, ya kompong onroi millau selainna Puang Allah Ta'ala, tak akan dapat husnul khatimah. Tonroi millau deceng, tollo millau dalle, tollo millau adisingeng selainna Puang Allah Ta'ala, susah mendapatkan husnul khatimah. Jadi ini dulu kita periksa, tabe, lisu manekki gare paressa gau-gau ta. De to gaga tamaladde pakaraja selainna Puang Allah Ta'ala. Tonroi millau dalle selainna Puang Allah Ta'ala. To millau ala di kecantikan selainna Puang Allah Ta'ala. To millau disika selainna Puang Allah Ta'ala. Masih banyak sekarang, Pak. Orang sekarang mau saja dapatkan jabatan sampai dia harus berubah akidah. Biasa manenni wengkalinga ceritana makkeda masa gina susah ko melo te mancaji presiden, melo mancaji bupati tau. Oh, banyak sekali itu apa yang melakukan itu untuk mendapatkan itu. Walaupun sampai dilarang oleh Allah. Tidak ada. Itu kalau orang sudah gila dengan jabatan, kelakuan-kelakuan musyrik pun mereka lakukan. Coba. Makanya tabe-tabe Bapak Ibu yang hadir, ye, de to gaga ko bolata ga. Engka pura kecelakaan. Kecelakaan na manenna ni silessurenna. Makkeda memang ka, de si mallaporo mujokka. Ka mate ni. Kinro mallaporo i. Okkoro bolana engka nonri mallaporo nappa jokka. De naseng mallaporo, makkeda memang de si nallaporo na jokka. Ah, dalam hatiku ini, nauzubillah min zalik. Saya kalau memberikan manasik, Pak, terutama bagian selatan, ya, Pammula Amparita, Massepe, Belokka. Kada itu idi ko to melo Mekah, iya maneng harapkan melo manengki salama lo lisu. De namarigaga. Alhamdulillah. Tapi satu saya minta, aja lalo ga monri melo salamaka kecuali Puang Allah Ta'ala. Makanya Pak Guru ki engka yaseng sholat sunat safar sebelum berangkat. Engka mabbiciki, makkeda matu, iya ko murapi ni wattana Amparita, apa sawa lalo ko. Saya bilang apa? Tania onrotta iyaro. Makkeda mi bawang, giling mukku ba, cinampa mo, cinampa mo, itu sudah selesai. Giling mu macina makkeda, "Labana e." Sudah. Itu kan lemah sekali itu. Watanna parita rongka-rongka dari timah lapor dan sebagainya kecil. Kalau mereka-mereka itu tidak masalah. Kita yang orang Islam selalu sampaikan. Iya, tania umrah tero, kamatoi di umrah ta. Kudi cukup Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, orang kadang berubah akidah hanya apa? Hanya persoalan mau selamat. Orang berubah akidah hanya persoalan apa? Mau sehat, Pak. Iya, melo madising. Makanya ko to malasa, to melo madising, ko to pulaki makkeda, "Yo, ko makanja." Ipikkiriki mate jolo, makkeda si cocok moga ka mate. Yo, ko makkeda loki na japi-japi, de sala marigaga. Ni buaraki wae, ujar wae mabbarakka, na tidak ada masalah. Tapi ko makkeda ni, inde menre ko copo sapo, labako. Hati-hati kita. Mudah-mudahan bisa dipahami bahasa saya. Iya. Jadi ini pertama, tak akan mampu mendapatkan husnul khatimah kalau ketauhidan kita ini salah. Iya. Onro maladde'na naparingerrangeng Puang Allah Ta'ala, Pak. Onro naccianna Puang Allah Ta'ala, massumpa salainna Puang Allah Ta'ala. Orang yang ke tanah suci pun disampaikan ketika tiba di Mekah, Anda pun melakukan tawaf apa, kau lihat Ka'bah, "Falya'budu rabba hadzal bait." Iya, selalu juga saya sampaikan jamaah ko saya memberikan manasik haji. Onro naccianna tu Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya, ko de na makanja teppa jadi kapak di sana, mungkin banyak sampai menyembah Baitullah. Iya, nasaba nangga ni makkeda bolana di Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah menekankan dalam Al-Quran, "Falya'budu rabba hadzal bait." Sompai iya punnai bola. Tania bola musompa, punnai bola. Siapa itu? Allah. Makanya dikatakan Baitullah, bolana Puang Allah Ta'ala. Ah, ini penting, Bapak yang hadir. Iya. Ah, inilah pentingnya ilmu. Iya. Wattunna ni lagi sawe itu batue, banyak orang melakukan musyrik, Pak. Iya. Iya. Wai, sawala-sawala dalle gangkana upake cicciku sapu. Katowi taga bekku. Angkana mega bekku tagattu naseng mega pagalli, Pak, turimuna kettama ri toko. Kagare bekku na turimuna kettama ri toko. Ibu megi kan asa pagalli angkana mega bekku. Ini sudah keliru, Pak. Hati-hati ki. Ya, jelasnya ada dimuliakan, ada ditempati meminta selain daripada Allah. Lisuki paresse matu gautai. Dan rupa mitu nassabari namasolang akidana tau. Nomoro siddi nasaba werekkadanna, cabanna tania yanu jappi ka mate ka, itu sudah lainna sudah. Cabanna tania kasi yanu maweka, oh laba ka, oh tidak bisa. Cabanna tania yanu karawa-karawa wattakku, de najaji anakku, itu sudah keliru besar. Iya. Makanya ko engka to pura jappiki, tetteki maringa ripota, yanu tu kasi barakaki ka pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu cocok. Iya. Hah? Selalu bersandar kepada Allah. Iya, yanu tu kasi baraka-baraka, ya, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi terkadang orang lupa dengan Allah. Wih, acara anak toko sikolangi, wih, pammasena tu kasi Puang Allah Ta'ala, aswani ka tu kasi suju, milodori Puang Allah Ta'ala, macangenna anakku. Wih, acara anak tana sai, de metto kan, ini lo, kene ini namopa itu. De gaga. De metto kapang itu nasa beling, macam mana? Nini namopa, ambo'na anakna siapa, makko mana tu nasa? Itu. Ini kan kadang terjadi, Bapak Ibu yang hadir. Karena ini sudah lupa dengan Allah. Jadi, lisuki tabe, kalaupun seandainya ada yang sudah melakukan seperti ini, toh, pura la pagau makkoro. Engka biasa roga uga kawe pekkoni pale ustaz, tabe. Selama Anda ingin tobat, tak ada dosa yang tak diampuni oleh Allah. Sebesar apapun, tak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Selama saudara mau tobat, sampai musyrik sekalipun, seandainya. Engka pura koe lo millo asogireng siddi onrong. Tapi sekarang Anda sudah insaf. Mungkin sudah ada petunjuk Allah. Anda sudah mengetahui. Maka seketika itu saya tobat, apakah Allah mengampuni? Insya Allah, selama aku sesali, tinggalkan dan ganti perbuatan yang baik. Keliru kalau ada yang mengatakan tidak ada ampunan bagi orang yang musyrik. Itu saya anggap keliru, Pak. Kalau ada yang mengatakan musyrik tidak akan ada ampunan, bertentangan nih ayatna Puang Allah Ta'ala, ya. Apa itu? "Innahu kana tawwaba." Kalau Anda baca, "Innallaha la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa orang yang musyrik. Perhatikan itu kata-katanya dulu. Ya. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni dosanya orang yang melakukan musyrik. Bukan orang yang telah melakukan musyrik. Beda itu. Di sini tidak memakai kata fi'il madhi. Di sini memakai kata fi'il mudhari. Ay yushraka. Itu. Artinya, kalau ada yang sampai sementara dia lakukan kemusyrikan, tidak bisa tobat terus meninggal dunia, maka itulah musyrik yang tidak diampuni. Tapi kalau seandainya 50 tahun umurna, 49 yarengngi hidayah na toba, dia tinggalkan. Bahkan sampai dia mendakwakan, "Iya aja sapo, pura maneng moto ujami tu jama-jamang. Gaga na cacca Puang Allah Ta'ala itu." Alena na maddawangi. Terus dia tinggalkan, bahkan dia menyesali. Wih, paya kasapo. Cede naga pada-pada rujang lopo ya, wih. Napi kasi bisa maka depe na wedding jama-jamangi pegau. Jadi pe kuni pale kadi usalemannya itu. Iya. Terus dia berubah, tinggalkan hal itu, ganti dengan perbuatan yang baik, maka insya Allah, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, maka Allah mengampuni apa siapa yang dikehendakinya. Iya. Jadi aja sampai kebiasa ibu-ibu mengkutana, tapi aku itu majelis taklim. Kede ustaz, iya ro iya, turing kau lawi. Iya ko de ulokkoro malasa ka. Keripikkuni carana sasi. Engka galana. Ka engka, alamo deceng adakku idi makkutanangi. Keripikkuni carana ka ko ye. Setiap tau galokki koro kali ye, pokokna naseng sasi ko tania manu bembe igere bawang koro. Kapa ko ye. Aga tu le gere. Keri manu aga sas. Kapa ko ye. Gere ni manu lompo. Tabawa lokoro pemeng. Ko lettu ki koro pada memang ni makkeda makkukkuewe, passu asekku. Paja nak, malaporo kae. Iya tu yamping edaku, ko de talao malasai, kan sappa ki, pa terdaftar satu ko. Jadi makkukkuewe nasengnge paccappureng ya, obawanno manu e. Paja nak tu, de no lisu, susu asekku, engke manu mala. Pada mete to nassikola itu. Iya ko engka nassikola tappa tedde bammi de nalaporo, de napaja absen tu. Tu disappa engka mupi jasenna. Engka meni malaporo kede paja napa, susu jaseng de teppo asal, Pak, massuno. Tapahamo? Jadi ko engka biasa makkoroloki passu asetta. Lalu mau ke paja nasapo meka passu asekku. De, insya Allah mo de talawa Pak Dimitu ni sapa ki paru-paru massu aseng. Ternyata Ibu Aji ini berapa tahun kemudian kembali dia bilang apa? Alhamdulillah, Ustaz. Weh, saya berhenti seketika itu, saya lagi tidak kembali. Alhamdulillah. Sini teman-teman lebih kengkeh, jadi pembelajaran besar buat kita. Terkadang kan kita terbawa dari ajaran orang tua kita dulu. Iya, tomatoatta riolo kasi kali kapal di sana wajar. Ya, mereka terbawa dari ajaran awalnya di sini kan agama Hindu. Itu. Ih, apa ya aku bolaku, Pak, biasa wi mabbaja tokka. Iya, nawenni Juma kasi ya, ele sappuru ni ro pusi bolai. Iya, nawenni Juma kasi pura mangaribi kan indo kutu dangkuru sappuru pusi bolai bolo jolo, wai napi sappuru menre. Saya sekolah di Sanawiyah, saya pelajari di situ bahwa itu tidak benar. Tapi tidak langsung bilang, "Wah, iya, mana, mana, jama-jama mana, iya, neraka mana." Oh, tidak. Inilah yang saudara kita ini tidak mengikuti pelatihan dakwah, ya. Mereka tidak berdakwah secara bil hikmah, langsung bami makan, "Oh, ini tuh mega to mallaga sibawa tomatoanna," sampai nasakar tomatoanna. Di mana kau dapat ajarannya Nabi? Hanya persoalan beda pemahaman sampai engkau mungkin untuk masakar tomatoanna, oh, tidak boleh. Saya minta maaf dengan sangat. Iya. Jadi makkeda ero tero kai. Ide itu no di makue. Eh? Makkeda indo wetero pekko ina. Aka wakki tau remi adakku ye, iya ko tabbollo iyaro adakku anu, kedoi. Kedo iyaro nagintu bicoki, tabbollo ro api e pajenengengnge, pada akhirnya makan rapi, cappu bola itu, Ndo. Makkeda, ya, makkotonga-tonga itu tasengnge, Nak. Magi nengka ero terjawab itu wettu ero, apa yang sudah saya sampaikan, alena mato gintung ero pajenengengnge. Jadi ero apinna pajenengengnge sibawa minyatta, naccuri ro api minyatta, tiri lo Jawa, okko Libie. Lari tomatoae kasi mala wae najimpui pole yawa, apa engkani apie. Engkani menre puruni. Kakak magi tu nasawe engka tongeng nasawe kakak magi ni. Jadi ni cappu bola itu. Setelah itu orang tua saya alhamdulillah berhenti. Ah, ini. Jadi memberikan dakwah kepada siapapun kita itu perlu bil hikmah. Iya. Tidak boleh keras, Bapak yang hadir. Iya, saya minta maaf dengan sangat. Ya. Insya Allah. Hawalaina. Hawalaina wala alaina. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, orang tua kita ini almarhum lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, Saya disampaikan tadi bahwa kita masih teringat musibah beberapa bulan yang lalu oleh keluarga juga beliau, ya. Banyak. Artinya, biasa iyaro, iya ko siteppa-teppa yasengnge bala, de nametta mate si indona, de nametta mate si benena, de nametta. Kalau itu segera dikembalikan kepada Allah. Kalau saya maknai itulah bersabar, maka insya Allah de nasussaiki musibah apapun yang menimpa kita. Saya yakin dan percaya musibah itu bisa jadi rahmat. Selama yakko ipahangi makkeda pura maneng naturu Puang Allah Ta'ala iye. Saya yakin. Iya. Asal maccaki mappalisu ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Iya. Tapi ko yang lupai ni Puang Allah Ta'ala, tuli sussa semata-mata. Makanya Gurutta Kali Sidenreng, nigi-nigi nakenna musibah, na de nissengi sabbara'e, napalisu ri Puang Allah Ta'ala, sitoppoi musibah. Aga sitoppo musibah e? Engka toni musibah toni natette ni mate, turi engka toni maranaka, nasaba magai, de napalisu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting. Ya. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih kengki. Jadi selanjutnya, selalu saya sampaikan kepada kita semua, setiap kali saya bertakziah, di akhir takziah saya selalu sampaikan bahwa orang yang meninggal itu tidak akan meninggal selamanya. Besar harapannya pada orang yang ditinggalkan. Harapan pertama adalah sabbaraki, yang kedua aja lalo gaga sussaiwi tomatoatta ri munri matena. Artinya apa? Iro wija-wijanna. Aja musessaiwi ambo'ta lisu ri pammasena Puangnge, termasuk aga sisala-sala massilessureng. Gara-gara apa? Gara-gara waramparang dan sebagainya. Ini juga banyak terjadi. Iya. Mega kejadian uruntu, wattunna tuo ambo'na, tuo indo'na. Siama-ama maneng massilessureng. Tapi sekalinya mati ni tomatoa, de naga mappangaja, de naga mapparingerrang, de gaga sewada massilessureng, nauzubillah min zalik. Bahkan engka sampai siuno-uno massilessureng. Maga, de ni gaga tomatoa mappangaja. Inilah sangat diharap. Tujuannya engka takziah paringerrangiki, makkeda idi wijanna. Justru meninggalnya orang tua, perluki lisu siama-ama massilessureng. Pamega to wita mauke kasi tabe di. Sisala massilessureng hanya gara-gara waramparang. Ini banyak terjadi. Iya. Bahkan sini tu matoa malebbi kengke hadire. Iya, singi massilessureng. Namo nabissai lima salo, tettekki tu massilessureng. Tengngerang maneng gare ero wettutta nangnge e. We, dekku kasi e be. Alena monranga biasa. Alena bissaika. Alena manuka tukku malasa. Ero silessureng itu. Iyewa sibelri sama biang hadir. Iya ko ile mingerang maneng ero, insya Allah. Jadi saya ingatkan kepada semua yang hadir, jakkamma persoalan alisungenna ri pammasena Puang Allah Ta'ala silessureng justru ki sala-sala, jangan bikin kasusah. Nah, itu. Yang kedua harapannya adalah orang tua kita ini, de tu napaja mattaja to mateta, iyanaritu pallo doang. Iya ko mate tauwe, dua naharap paddoangeng tu. Iya moro bawang, ya Allah ampuni, yang kedua rahmati. Kenapa ini dua? Nasaba dua mitu nassabari tauwe nawedding tama suruga. Aga ero? Addampengenna Puangnge sibawa pammasena. Makanya coba buka doa, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma." Dua mitu intinna. Taddampengika Puang, taddampengi te kasi indokku ambokku Puang, warhamhuma, amase itu iya dua, selesai. Iya, iya nengka mo iya dua ya addampengenna Puangnge sibawa pammasena, insya Allah suruga. Nah, makanya ini ro. Dua ro. Yang kedua, insya Allah, aja tamangingi massidekkangi tomatoa. Saya juga selalu sampaikan ini. Ya, mau di masjid, mau di pesantren, Anda sedekahkan, ya ko engka seddi masigi, apalagi di mangkepa e, to sukkuru mi teganna masigi. To mangoto mi lo baju pandang, mariawa taddua masigi onde leppang. Ko leppakki siddi masigi, aja lalo tallupai massidekka. Ketika Anda bersedekah 10.000, langsung itaniakan 5.000 untuk tomatoae. Setiap kali Anda bersedekah. Itu. Ini pesannya Syekh Ali Jabir almarhum. Setiap nasa massidekka ki ko masigi e, usahakan niatkan 50% untuk orang tuata yang telah meninggal dunia. Apa katanya kelebihannya? Iyaro nasa tomatoatta makurang masigi wettunna tuo. Idi makurang sidekkana ko masigi e. Jadi idi anakna setiap massidekka ko masigi, patuju toi kasi. Jadi siagi-siagi masigi onre massidekkangi tomatoatta, selama onre masigi te makkasiwiang, selama itu pahalanya selalu mengalir pada almarhum. Engka toi lolongeng idi. Kan begitu. Yang paling hebat lagi, siaga masigi onre massidekka, maka sebegitu banyak masjid akan menjadi saksi nanti di akhirat. Ini penting. Jadi jangan diambil nggak biasa. Tidak mesti harus bawa sekian-sekian. Tole pa masigi mu, tole pa mitemi, Pak, to. Tomelo na massunna de nange mende oto engka celengang irita, engka di 5.000, 10.000, 20.000. Ah, bismillah, 50% untuk orang tuaku, ya Allah. Selesai. Oke? Ah, ini penting. Iya. Ah, jadi siagi-siagi na masigi, ya, oh, luar biasa, Pak. Jadi tabe, apalagi iya ko mate tomatoae, aja lalo nassabari matena tomatoae takkalupa. Justru perlu itambaiwi baktie okko tomatoae setelah meninggalnya. Kenapa saya katakan demikian? Bennengngi naseng Nabitta tania tuo-tuoe, mareppai to mate. Iya, makanya makkeda gurutta, alena gurutta Kali Sidenreng, makkeda de naga pada-pada cilaka siddi tau, mate paccappureng, magai, degaga to murusui, degaga to mello doangi. Idi to mateta makkokkoe weddikki syukur, Pak. Alena almarhum iyewe, mega wettunna mate, mega to melo murusui cemmai. Mega mo to melo walungi. Mega to wedding massempajangi. Wettu makkokkoewe, mega to wedding melo doangi. Idi matu, Pak, deni risseng. Engka moga murusuki, aja lalo ga millo mate paccappureng. Masessa ko tu. Nappa ko malasa di kalau mita ko paccappuni tau. Iya. Mate ki, di atau millo doang ki paccappuni tau itu. Wangga iya to mate mangke, Pak, banyak keuntungannya. Selama mate selleng mukki, mate sellekki, apalagi ko mate mateppekki, banyak besar harapan yang mendoakan kita. Ini kita usahakan. Itu. Jadi, hadirin wal hadirat engkae namasei Puang Allah Ta'ala, ya, aja tamangingi kasi melo doangi, massumbangi to mateta. Yang ketiga juga saya sering sampaikan, kenapa saya setiap takziah saya selalu sampaikan ini, supaya ini sangat perlu yala sara. Ya, termasuk yang ngaji-ngajiangi to mateta. Toh, kalaupun ada saudara saya yang hadir, tidak yakin bahwa menghadiahkan pahala baca Quran itu tidak sampai, tidak usah dilakukan. Tak usah dilakukan. Tapi jangan dipersoalkan. Iya, kita ini merujuk kepada pendapatnya Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Dalam kitab Farru itu silakan buka. Gurutta Imam An-Nawawi, coba buka kitab Al-Azkar. Di situ semua menghadiahkan pahala baca Quran pada orang yang meninggal itu sampai. Iya. Kalau dia mengatakan itu tidak ada, tidak ada, berarti Anda lebih hebat daripada Imam Syafi'i. Anda lebih hebat daripada Ibnu Taimiyah. Iya. Ya. Ini saya ingatkan. Jadi, ini tu nengka tau maderri kasi malai sara, natemmakengi Quran tomatoanna. De nulle alena patemmakengi, nullinga na pesantren pakkapala Quran. Di Tanru Tedong kali banyak sudah tahfiz. Tas-15 anak yala, taddua geso tu. Itu kanja'na, Bu, ko pakkapala Quran yobbi. Artinya mabela di sengnge marekke, de to akkada aja tolli pegawai sara de. Iya, Pak, kato maderri wita kasi, koni tani tena sawai, temmek mani itu di, terpaksa lampa-lampa abang mani. Saya minta maaf ini. Ya toh, makkukue boleh nama rajin sama mega ni pakkapala Quran. Itu pun bawang. Ya, termasuk anak pesantren kita di Masif, alhamdulillah. Sampai di Pangkajene, sampai di Wette. Ya, biasa ada undang, ada yang minta 30 santri. Aku 30 santri, tasiddi geso. Itu. Pura kasi ero ini mini manung ri punna bola. Artinya apa? Namo tawaja pakkada tariang anakta sidekka, Anda tidak rugi. Tapi bukan berarti kita minta, tidak. Saya selalu umumkan di Masipe, Pak. Kalau di Masipe ini ada yang butuh petemma Quran, yang meninggal itu digaga, marigaga, tidak ada apa-apanya, tidak ada masalah. Silakan telepon saya. Maka dosa sengkaji kasih tahu mate we, digaga maka-maka, ini kamu bina petemma, silakan. Jalan. Iya. Boleh ko kasi kongka, yalengi, nah, diga yalengi itu marigaga. Jadi napa di ruang kote makkeda apa ya Ustaz, ko diga malekka, diga marigaga, artinya, apa? Ko engka malekka apa nasa syukur ka, ko diga malekka nasa willo ngaleku. Engka to makkoro. Nah, ini. Jadi insya Allah, tale sara. Ya, ku mateppaki, Pak, coba. Aja na marra malappi bawa, napa temmang Quran tomatoae. Apalagi ko taseddi-seddi aleta makkeda, "Ih, mega ja dosaku ko ambo'ku." Ai. Pura nasu gerra-gerra, pura paterri-terri, pekkuni carata kira-kira. Apa mega toje menerima ko? De napaja nagerra ambo'na wettunna tuo, sakalinna mate, nappa empati, aga mo lampati, gerra pi. Saya sering mendapati begitu, Pak. Nappa empati, nappa mage, nappa nasessa alena, aga pi namate. Itu. Terkadang ipatamba rumah sakit, mappangewangi bija patamanganna rumah sakit. Kadi tomatoa masessa. Nappa mo mappangewang anakna. Pikkuni itu kadi dia apa tabe, diga diku ya, malu ka iya, masessa ka iya, meka lo mani. Kadi tomatoa madang. Itu malah saya sampaikan bagi saya pesankan. Seandainya ada yang terjadi seperti ini, nangkaki Idi mappahari agamae, namo digadita inrengengi dui, patama ambo rumah sakit, patama indo rumah sakit. Iya pa, ko digadi ku inrengengi, ko wedding ubalukang yangke, maka Allah akan pasti gantikan. Silakan coba, Pak. Tidak boleh salah ridho Allah, fi ridhal walidain. Siapa yang membahagiakan orang tuanya, Allah pasti bahagiakan saudara. Tidak mungkin tidak. Nabitta makkalai. Itu. Jadi, idi engka mata-mata tale sara tenangi. Barakka loppo tu nataro Puang ko boleh, ko engka mopi tomatoa. Iya, nasikonsi Puang Allah Taala tomatoa itu, Bapak Ibu yang hadir. Iya, sengi sikonsi, nakenna. Iya, kumpa dio-dio tomatoatta, Allah pun akan ridhoka sama kita. Tapi sebaliknya, wa sukhtullah fi sukhtil walidain, murkanya Allah bergantung murkanya orang tua. Makanya kalau ada yang saya mengatakan, "Kenapa anak saya, Pak, tidak mau berhenti nakal?" Saya pernah ceramah di Papua, saya baru dapat pertanyaan seperti itu. Selesai saya ceramah di Papua waktu itu, engka masyarakat mulai, "Ustaz, di rumah ki pergi makan." Saya selesai makan, ada jamaah, "Ustaz, kenapa anak saya ini tidak mau berhenti nakal?" Saya sampai katanya, "Capek dia itu, maga pinasa na paja betta anakku ye." Kutanya itu ibu, "Ko marah, kalau marah ki sama anakta, bagaimana carata?" Kali sembarang kubilangi, Ustaz. Oh, itu. Ko maceki ko anakta, aja na sembarang tapodangi, Pak. Kapang na turi masussa tipi na ditta, ceri anakta, turi engka rumah tinggal ini, turi makko tu itu, riolo murkanya Allah. Tetap itu. Tapi ko boleh carana, coba ubah keadaan. Setiap kali Anda marah sama anakta, aja mupasalero iye na, aja takkoro na. Wallahu yahdi, tennapodo Puang tariko petunjuk. Itu doa yang diajarkan oleh guru kita. Kalau Anda marah sama anaknya, ikutkan itu. Wallahu yahdi, Allahu yahdi. Tennapodo nariko petunjuk Puang Allah Taala. Arahkan kebaikan. Itu doanya, arahkan kebaikan. Iya, kalau sama ceki, wih, aja takkoro na. Iya, mengka je makoki runa, cacca Puang Allah Taala itu na. Ya, apa di ceri anak asu, iya, tennapodo kan lo kabala. Siallo masuk dalam foto, ini betul masih satu. Itu saya dapat, karena saya kadang berpikir, oh, ternyata saya dapat jawabannya. Kenapa ada anak itu susah berhenti nakal? Ternyata penyebabnya, faktornya dari orang tua sendiri. Nah, itu. Jadi aja tamengingi, jadi tomatoa engka hadiri, engka anatta betta. Saya bukan menggurui. Aja tamengingi ko engka anatta betta lettu yessewe, kalau seumpamanya sitaunni, oh, depa napaja. Coba tambah usahanya. Ta, umpamanya engka anatta betta, apa usahanya Anda menginginkan hanya supaya berhenti nakal? Weh, turi massempajang duha ka, Ustaz, willawi. Belum juga, coba tambah, bangun bertahajud. Masih tidak, coba sedekahkan. Itu, bukan di duha e, ipagotoni tahajud e, asidekasi. Piko yaseng, ya Allah, mudah-mudahan keberkahan sedekahku diberikan petunjuk anakku kembali kepada jalan agamamu, ya Allah. Bismillah. Itu diajarkan juga oleh Syekh Ali Jabir. Iya, ini engka lasatta, ko massumbaki, lasatta na jonta sumbangan. Eh, Puang, magi-magi barakka na kasi sumbangakku, ya, Puang, pajjappang ka lasakku, bismillah. Iya, naro jolo. Itu siko masalata, oh, ko anatta, iya, naro jolo. Masalata ko lakkaitta, capa aja mabo. Apa engka to makkoro, Pak? Iya, tania persoalanna ko anakna, oh, ko to silakkainna. Engka si, Pak, iya baru-baru pole boleh kasi dua sibawa ibu-ibu. Kewe Ustaz Deje wisseng kasi mana kaji makkoro lakkaiku. Ka mage nase kapalannan ni mana kana senape nakenna puber keempat. Apa nanti orang kalinga tu puber keempat. Aka ila tiasa puber tatongka kapang. Jadi mage nasewe rajin-rajin sastana aja patu kasi. Cauna nasa pangajari, cauna magai. Ipi ku pale na aga susah kene. Ina rolo ka ko bola to sakene aga wedding kasi ugorangi. Iye, maneng kaji aga naseng ko mangaji ka, Ustaz, nasiteka kurangi nappa-nappa ya. Iya, kunita ka massempajang tahajud, lo maciri ka, tu massempajang tu. Nah, kadang seperti ini, orang seperti ini kadang kerasukan jin. Itu bisa menjadi ujian, Pak. Iya. Iya. Nah, jadi cari solusinya bagaimana? Ah, coba ya, napodangi, aja tamengi melo doangi, ya, lalu kiwai beraka-berakaki, insyaallah. De nametta isiro sidi, naselle to ya Ustaz, kala pada lengi je lasa itu. Letero, aga to si, kada adikku tu si je ya Ustaz. Macam-macam Bapak Ibu. Ya. Jadi saya minta maaf dengan sangat, insyaallah aja tepaja masidekangi tomatoatta, aja tepaja melo doangi tomatoatta, ya. Insyaallah aja tepaja bacain Quran minimal suratul Fatihah. Insyaallah, minimal itu. Jadi, silakan coba yang belum melakukan. Kalau Anda ingin dapatkan keberkahannya, Anda selalu berusaha bagaimana membahagiakan orang tuata, walaupun dia sudah meninggal dunia, maka Allah tidak akan membiarkan kita. kembali kepadanya sebelum Anda bahagiakan anak di dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah. Inilah mungkin yang sempat saya sampaikan. Magi-magi napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan poin ka maraja, ko engka rupa palettukku de sesuai sibawa pendapat, sekali lagi saya minta maaf, insya Allah. Demikian, saya terima kasih atas waktu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.